Бзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы адырраҭара «Иҟоу иану». Сара, Арифа Каԥҳа, ишәыдызгалоит ари амчыбжь азы аинтернет аҿы зегь раасҭа излацәажәо атемақәа, изхәаԥшуа авидеонҵамҭақәа, аинтернет афырхацәа, алаикқәа, афеисбук, аинстаграм уҳәа егьырҭгьы аинтерес зҵоу аинформациақәа. Ажурнал «Грациа» ааигәа иалнакааит аурыс дизаинерцәа ҿарацәа рҟынтәи ҩык иреиӷьӡоу. Урҭ рыбжьара дыҟоуп аԥсуа дизаинер, аиувелир қәыԥш Ирма Папаскир-Аршба. Лара иаԥылҵаз аиувелиртә бренд иахьӡуп «Амра Jewellery Art». Ирма Аршба-Папаскир ахьы иҟараӡаны еиуеиԥшым ахаҳәқәа ирылху аҳәса рзы арԥшӡагақәа раԥҵараҿы лхы иалырхәеит ижәытәӡатәиу аԥсуа традициақәа. Лара аԥсуа жәлақәа рдыргақәа ҭылҵааит, урҭ рформа ахьымаҭәарқәа шьаҭас ирыҭаны иҭрыжьуа иалагеит. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны «Амра Jewellery Art» иҭнажьит Аграа, Арышаа, Ачаа, Амҷаа, Маанаа, Гәыблиаа, Џьапуаа, Ҳашаа, Жьиаа, Чамагәуаа, Ҭараа, Ҷанаа уҳәа егьырҭгьы аԥсуа жәлақәа рдыргақәа рформа змоу ахьымаҭәақәа. Ас еиԥш амилаҭцәа зхоу «Амра Jewellery Art» иҟанаҵо ахьымаҭәа авторитет змоу ажурнал иахьалнакааз ҳара ҳзыҳәан хымԥада гәахәара дууп. Адизаинер Ирма Аршба-Папаскири лара аус лыцызуа ауааи ирзеиӷьаҳшьоит еиҳау ақәҿиарақәа. Иахьа инаҵшьны иазгәаҳҭар ҳҭахуп, адунеитә музыкеи акинои реиҵәахқәа рвидеонҵамҭақәа рыдагьы, егьырҭ баша аҩны иҭыхны YouTube иҭарҵо авидеонҵамҭақәагьы зны-зынла миллионҩыла ауаа шахәаԥшуа. Убас шәлыхәаԥш ари аӡӷаб хәыҷы, лара илыхьӡуп Одри, Америка дынхоит. Ашәаҳәара бзиа избо, 7 шықәса зхыҵуа Одри аинтернет аеҵәахқәа дыруаӡәхеит, лаб YouTube аҿы лара ашәа ахьылҳәо дахьыкәашо авидеонҵамҭақәа рҭаҵара далагеижьҭеи. Одри дааҟәымҵӡакәа длахҿыхӡа Америкатәи ашәаҳәаҩцәа Селена Гомес, Ариана Гранде уҳәа егьырҭгьы рашәаҳәашьа ахьыҟалҵо авидео аинтернет аҿы хыԥхьаӡара рацәала ауаа ахәаԥшуеит. Одри лхаҭа лакәзар, зегь раасҭа бзиа дылбоит иахьазы иреиӷьӡоу америкатәи ашәаҳәаҩцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоу Тейлор Свифт. Одри уи лашәа ахьыналыгӡоз авидео аинтернет аҿы миллионҩык иреиҳаны ауаа ахәаԥшит. Иазгәаҭатәуп Одри хәыҷы Тейлор Свифт даара бзиа дшылбо, акырӡа илҭахуп ашәаҳәаҩи лареи хаҭала еибадырырц. Аинтернет ахархәаҩцәа азыԥшуп уи аиԥылара, агәра ганы иҟоуп дара ашәагьы шеицырҳәо. Иԥсы ҭазҭгьы сынтәа, февраль 23 рзы 66 шықәса ихыҵуан ауаажәларратә усзуҩ, азинхьчаҩы, апатриот иаша Зураб Ачба. Иара аус ицызуаз, ибзианы дыздыруаз ауаа арҭ амшқәа рзы дыргәаладыршәон ирыԥхаз рҩыза. Аинтернет аҿы ицәырҵит иара изкны астатиақәа, агәалашәарақәа, афотосахьақәа. Зураб Ачба иахьагьы даара Аԥсны дагәоуп, лҳәоит аинформациатә маҵзура «Спутник» иалҭаз аинтервиу аҿы Зураб Ачба хаҭала дыздыруаз ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Наҭела Акаба. Ари ауаҩы ихаҭара даара акраанагоит Аԥсны жәлар рхақәиҭратә қәԥареи ҳҳәынҭқарра аргылареи аҭоурых аҿы ҳәа ихәыцуа ауаа маҷӡам. Ачба ихьӡ ахуп «Адунеи қәымчрада» ҳәа Аҟәа еиҿкаау ацентр. Уаҟа лассы-лассы еизоит аҿар, урҭ зегьы Аԥсны ԥхьаҟатәи аԥеиԥш иазхәыцуа роуп. Дара рзы Зураб Ачба ихаҭара хымԥада апатриотра иаҿырԥшыгоуп. Ари арубрика иахьа аҟазара иазаҳкуеит, сахьак акәымкәа ирацәаны ишәҳарбоит. Иаартны иаҳҳәозар, дара еицырдыруа Голландиатәи асахьаҭыхҩы Винсент Ван Гог ирҿиамҭақәа роуп. Иара иҟазара иахьагьы еиуеиԥшым абаҩхатәра злоу ауаа арҿиаразы агәаҳәара рнаҭоит. Убас ааигәа италиатәи аниматор Лука Агнани Ван Гог иҭихыз асахьақәа рыԥсы ҭаиҵеит. Урҭ ирылхны еиқәиршәеит даара иԥшӡоу афильм кьаҿ. Шьҭа ахәаԥшҩы имоуп алшара асахьаҭыхҩы ду ирҿиамҭақәа рыҩныҵҟа дагәылаланы ахәаԥшра. Уи хымԥада даара иԥшӡоу, даҽакы иаламҩашьо ацәанырра узҭо акоуп. Шәахәаԥш шәаргьы шаҟа иссиру ари авидео. Амчыбжь азы аинтернет аҿы уажәы-уажәы ицәырҵуан еицырдыруа италиатәи ашәҟәыҩҩы, афилософ, аҵарауаҩ Умберто Еко ифотосахьақәа. Февраль 19 рзы ашәҟәыҩҩы ду иԥсҭазаара далҵит. Умберто Еко ишәҟәқәа ирыԥхьахьоу ирҿиара здыруа, бзиа збо зегьы рзы ари хымԥада ицәыӡ дууп. Убри аан арҭ амшқәа рзы аинтернет ахархәаҩцәа зегьы еицҿакны иргәаладыршәон иара ишәҟәқәа, ироманқәа, иаԥиҵахьоу афырхацәақәа рхаҿсахьақәа. Иазгәаҭатәуп Умберто Еко ателеуарбага ахәаԥшра бзиа ишибо атәы иаартны ишиҳәоз, убри аан аинтернет даҽакала дшазыҟаз, уаҟа аҩызцәа зыԥшаауаз иҟам акы дашьҭоуп ҳәа иҳәон иара. Ари амчыбжь азы аинтернет аҿы убасҟак ирацәаны Умберто Еко дыргәаладыршәахьеит, уаанӡа иҩымҭақәа ззымдыруазгьы урҭ ҳрыԥхьандаз ҳәа агәаҳәара роузар ҟалап. Нас аинтернет акы ихәарҭам шәымҳәан. Аинтернет бызшәала иаҳҳәозар, алаик заҳҭаз, даҽакала иаҳҳәозар, аинтернет аҿы иаҳгәаԥхаз акоуп Facebook аҿы еиҿкаау Two Man Street Band агәыԥ адаҟьа. Араҟа еизгоуп изхәаша Аҟәатәи акаҳуажәырҭа Бариста аҿы имҩаԥысуа амузыкатә хәылԥазқәа рҿы иҟаҵоу авидеонҵамҭақәа. Амузыкатә хәылԥазқәа еиҿыркааит амузыка иазҟазоу ҩыџьа аҩызцәа Беслан Лагәлааи Абзагә Марыхәбеи. Дара хәашала Бариста акаҳуажәырҭаҿы еиҿыркаауа амузыкатә хәылԥазқәа рахь хыԥхьаӡара рацәала ауаа неиуеит. Амузыка иазыӡырҩырц азы, ашәа рҳәарц азы лассы-лассы инеилоит амузыкантцәагьы. Иахьа ҳастудиаҿы дыҟоуп Абзагә Марыхәба, шәааи уи ҳаиҿцәажәап. Абзагә, иаҳзеиҭашәҳәа, Баристаҿы музыкатә хәылԥазқәа реиҿкааразы ахшыҩҵак злашәызшәырҵеи? Иара убри аидеиа ҩышықәса, хышықәса ахыҵызар ҟалап. Ҳара аҩызцәа атрадициаҵас иҳаман, ма са сҿы, ма ҳҩызцәа рыҩнқәа рҿы абас ҳаизон аамҭа анҳамаз, сара сыхәмаруан, сҩызцәа ашәа сыцырҳәон, убас традициа ҳаман. Нас знык аӡынра хәылԥазык ҳара аԥшаҳәаҿы ҳаҟан, нас сара убас исҳәеит, абра абри Халовка аганахьала апианино гылазҭгьы ишԥабзиахоз, абра ашәа ҳамҳәози ҳәа. Нас убас сҩызцәагьы инараҳа, Беслан Лагәлаа далаган апианино сзеиԥшааит, уи Афон иҟан. Иара иахьӡын Атиумень. Убри ахьӡала нас ҳаргьы ҳгәыԥ ахьӡ ҟаҳҵеит, Two Man Street Band, ҳа ҩыџьа ҳауп иҟоу, аха уажәы аҩбатәи нас гитарист исымоу Баграт Ҵнариа уажәы Питерҟа дыҟоуп, дааирангьы дыҟоуп иара. Нас убри апианино анаҳԥшаа, иара аметалл ԥшааны, акәырқәа ԥшааны, абри атележка иара иаҭаху азыҳәан сҩыза исҭан, сгәыла убри асварка ҟаҵаны атележка сзеиԥшааит, изыҟаиҵеит. Иара убри идеиа уи ҿыцӡам, иҟоуп ауаа абас адәахьы идәылганы ихәмаруа, иҟоуп аӡәы Дотан Негрин ҳәа ихьӡуп, уи адунеи зегь дакәшахьеит, абас пианино игоит, Париж шәҭахума, Нью-Йорк шәҭахума, зегьы адунеи зегь дакәшахьеит, абас дыхәмаруеит. Уи шәеиҿеиԥш. Аиеи, аиеи, убригьы избан, сара нас абра ҳаҿыгьы абас иҟазҭгьы иаҳа ибзиахон ҳәа сгәы иаанагеит, ауаагьы нас ргәалаҟазаара еиҳа еиӷьхон ҳәа убас сгәы иаанагеит. Ус иарбан репертуару Абаристаҿы инашәыгӡо еиҳарак? Ну, аԥсуа ашәақәа ыҟоуп, аурыс ашәақәа, нас саргьы ҳара еиҳа ибзиа избоит, сара блиуз иадҳәалоу убри ахырхарҭа сара бзиа избоит, аха сеилыскаауеит, убри зегьы блиуз ада уаҳагьы смыхәмар, ауаа иргәамԥхаргьы ҟалап, аха нас ауаа ргәаҳәара сара ирҳәо саҳауеит, нас абри сазыӡырҩуеит, ирҭаху ашәақәагьы насыгӡоит. Иҟоуп абас, абри ашәа удыруама, сара ашәагьы изымдыр ҟалап, аха абри аккордқәа гәаҭаны, урысшәа уҳәозар, сходу, ну, абас ахәмарра саҿуп. Аиеи, уа убри ахәаша ҳанеизо, иҟало сыздырӡом, иааиуагь сыздырӡом, иаҳхәмаруагь сыздырӡом. Иааиуа ануҳәа, инеиуада, инеиуа рацәаҩума, нас? Инеиуа аҿар роуп аԥхьа иргыланы, сара убри ианызбо, аинтерес ирызцәырҵыз анызбо, сара даара сгәы иахәоит. Иҟоуп абри ахәаша иҟалоит ҳәа идырны, русқәа кажьныгьы иааиуа ауаа абасгьы иҟоуп, ҳфанатцәа уҳәар ҟалоит. Атмосферас иҟоу ушәаҳәар ҟалома, укәашар ҟалома? Насгьы ираҳәои шәанеизо, хаҭала шәанбеизо? Ҳара ҳаизоит есхәаша асааҭ 10 рзы ахәылԥаз. Нас ашәа уҳәар уҭахызар, уааины иуҳәар ҟалоит, абри ашәа уаҳар уҭахызар, иаҿауҵар ҟалоит. Аиеи, изласылшо ала сыхәмаруеит, нас саргьы иаҳхәмаруа ҳәа иагьыҟаӡам. Ашәақәа, аԥсуа ашәақәа иалазгалоит, есхәаша сара ашәақәа ҿыцқәа, аԥсуа ашәақәа алазгалоит, сара аккордқәа уа, пианинома аҩны сара сыхәмаруеит, ажәақәа сыҩуеит, нас убра санеилак, ашәақәа ҿыцқәа, аԥсуа ашәақәа абас ирылазгалоит, нас ауаа иргәаԥхоит. Шьоукы-шьоукы акритикагьы шәзыруит, иуаҳахьоу сыздырам, арҭ музыкантцәам изҿу закәи рҳәеит, амузыкантцәа мнеиӡои шәа шәахь? Амузыкантцәагьы неиуеит, аха дара нас даргьы иргәаԥхоит ҳәа сгәы иаанагоит, Александр Шоуа дугозаргьы уи раԥхьаӡа акәны, зегь раԥхьа ҳахь дааит, убри ахәылԥаз даара ибзиан, ҳаицахәмарит, ашәагьы еицаҳҳәеит. Уи даара сгәы иахәоит сара, избаз уи иара амала, иара дпрофессионалуп, уи ҳәара аҭахума, иус иара даара ибзианы идыруеит, убри аҟынтә сара даара исгәаԥхеит, даара сгәы иахәеит абри ахәылԥаз ахымҩаԥаҳгаз иареи сареи абас. Иҭабуп ақәҿиарақәа зегьы. Иҭабуп идуӡӡаны аԥхьарахь сышәҭаз, иҭабуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аԥсҭазаараҿы аинтерес зҵоу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, шәааҳаԥхьоит ҳдырраҭарахь. Изышәыҩла ашәҟәқәа уажәы шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абри ауп шәара шәзы иалаҳкааз, аинтернет аҿы иҟоу иану шәдырырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьышәмыжьын. Абзиараз.